Meiri samdráttur verður á Landspítalanum í sumar en í fyrrasumar. Breyta á verksviði sérfræðilækna til að bregðast við skorti á bráðalæknum því nokkrir þeirra hafa hætt störfum. Ástandið hefur ekki breyst þrátt fyrir yfirlýsingar og ástandsskýrslur, segir yfirlæknir. Forseti Hvíta-Rússlands segir leiðtoga Vesturlanda hafa farið langt yfir strikið í samskiptum við landið. Foreldrar blaðamanns sem hefur verið í haldi síðan helgina óttast líf hans. Aðalhagfræðingur Íslandsbanka segir ekki vísbendingar að bóla sé að myndast á fasteignamarkaði þrátt fyrir að bankinn gerir ráð fyrir að húsnæðisverð hækki rúmlega 22% til ársloka 2023. Akureyrarkirkja hefur krafið mann sem lögregla mat ósakhæfan rúmar 20 milljónir króna í bætur fyrir skemmdarverk á kirkjunni fyrir 4 árum. Boris Johnson stakk upp á að láta sprauta COVID-19 verunni í sig í beinni útsendingu til að sýna fram á skaðleysi sjúkdómsins og ríkisstjórnin öll brást bresku þjóðinni gjörsamlega. Þetta segir fyrrverandi aðal ráðgjafi Johnsons. Gott kvöld. 16 sjúklingar liggja nú fastir á bráðamóttöku Landspítalans því fullt á öðrum deildum spítalans. Vegna skorts á bráðalæknum í ráði að fá aðra sérgreina lækna til að sinna ákveðnum störfum á bráðamóttökunni. Yfirlæknir þar segir læknar hreinlega að gefast upp. Sumarið alltaf áskorun fyrir Landspítalan því ráða þarf sumaraflýsingafólk. Í forstjóra pistli Páls Matthíassonar á föstudaginn segir að gert sér ráð fyrir örlítið meiri samdrætti í starfsemi deilda en síðasta sumar. 650 rúm á spítalanum. Í sumar verða 89% þeirra í notkun að meðaltali en þau voru 91% í notkun í fyrrasumar. Þegar mest lætur í sumar verða 102 af 650 rúmum lokuð, það ekki í notkun. Í vikunum kringum verslunmannahelgina verða 35 fleiri rúm lokuð, það að segja ekki í notkun, en á sama tíma í fyrra. Auk ástíðabundins vanda áfram skortur á hjúkrunarfræðingum því vakta fyrir komulagi var breytt með styttri vinnuviku. Samkvæmt upplýsingum frá yfirstjórn spítalans horfir ekki vel með mönnun sérfræðinga í bráðalækningum í sumar. Það orða sönnu. Mönnunin í sumar gæti verið betri því miður hefur verið mikið álag á bráðamóttökunni í talsverðan tíma og nú hafa nokkrir læknar kosið að hætta störfum. Og þess vegna erum við í vandræðum með að ná að halda lágmarksmönnun sérfræðilækna á bráðamóttökunni í sumar. Þýðir þetta að þið getið veitt minni þjónustu? Við gerum allt sem við getum til að veita öllum fulla þjónustum sem að þurfa að leita til deildarinnar. En við erum að vinna núna með framkvæmdastjórn Landspítala að breyta verksviði þannig að læknar annarra deilda komi inn og taki meira af endurkomum og taki fyrr við þeim sjúklingum sem þurfa að leggjast inn á spítalanum. Af hverju eru sérfræðilæknar svona margir hættir nýlega? Já, það búið að vera innlagnarkreppa á Landspítala núna í hálfan áratug og þrátt fyrir miklar yfirlýsingar og ástandsskýrslur hefur ástandið ekki breyst. Í dag nú staðan þannig að það eru 16 sjúklingar sem bíða innlagnar á deildir og núna eru hér 10 sjúklingar sem hafa beðið sólarhring eða lengur. Og læknar eru hreinlega að gefast upp á því að starfa við heilbrigðiskerfi sem að ekki nægilega vel mannað af læknum og legudeildarplássum til að sinna sjúklingum. Húsnæðisverð hækkar rúmlega 22% frá ársbyrjun 2021 til ársloka 2023, samkvæmt nýrri spá Íslandsbanka. Framkvæmdastjóri samtaka Iðnaðarins segir sveitarfélög hafa sofið á verðinum hvað varðar framboð á lóðum. Ekkert látir á verðhækkun á fasteignamarkaði samkvæmt nýrri þjóðhagsspá Íslandsbanka. Bankinn gerir ráð fyrir að íbúðaverðhækki 11,3% á þessu ári, 6,7% á því næsta og 4,4% árið 2023, meðal annars vegna þess að kaupmáttur hefur aukist og lánskjör eru hagstæð. Á sama tíma erum við með á framboðsliðinni ákveðna lægð í framboð á nýjum íbúðum og svolítið í að það lægist. Þannig að það hefur myndast tiltekin eftirspurnar spenna á markaðinum og við teljum að hún verði áfram við líða miskosti á komandi fjórðungum. Nokkur munur eftir sveitarfjölum á höfuðborgarsvæðinu á því hversu mikið íbúðum fjölgar þar á ári. Mest fjölgar íbúðum í Reykjavík en framkvæmdastjóri samtaka Iðnaðarins gagnrýnir að borgin úthluti ekki fleiri lóðum. Staðreyndin sú að sveitarfjölum standa sig misvel í þessu. Hafnarfjörður og Selfoss hafi til að mynda nýverið úthlutað nýjum lóðum og eftirspurninni verið mikil.
á móti sjáum við það að í stærsta sveitafélagi landsins, Reykjavík, að þar hefur uppbygging verið fyrst og fremst beint á þéttingarreiti, en að mjög litlu leiti á ný svæði. Sigurður segir að sveitarfélögin hefðu geta komið í veg fyrir stöðuna sem upp er komin á fasteignamarkaði. Ég held að sveitarfélögin hafi að einhverju leiti bara sofið á verðinum vegna þess að vísbendingarnar þetta, þær voru komnar fram þegar árið 2019. Þannig að ef það hefði verið brugðist við því strax, þá væru við ekki þessari stöðu sem við erum í dag. Þá væri ekki slegist hér hverja einustu íbúð raðir í hérna, opnu húsin og þetta allt saman. Fasteignaverð hefur undanfarið hækkað umfram launahækkanir sem getur verið ákveðin vísbendingum að bóla sig að myndast á markaðnum. Enn sem komið þá hefur hann ekki skilið það mikið á milli launaþróunarinnar og þróunarinnar fasteignaverði að það sé hægt að tala bólu og við teljum að það sleppi nú til. Ástvinir hvítrússneska blaðamannsins sem handtekinn var á sunnudag í flugvél Ryanair óttast lífans og biðla til alþjóðasamfélagsins hjálp. Forseti Hvítarússlands segist hafa farið að lögum og að stríð hans við Vesturlönd sé ekki lengur aðeins upplýsingastríð. Samgöngu yfirvöld í Hvítarússlandi lýstu því yfir á sunnudag að flugvélinni sem var flogið frá Aþenu í Grikklandi til Vilnius í Litáen hafi verið gert að lenda í Hvítarússlandi vegna sprengjuhótunar frá Hamas sem ráða ríkjum og Gaza í Palestínu. Því trúa leiðtogar vestrænna ríkja ekki, enda voru tveir farþegar handteknir, blaðamaðurinn Raman Pratasevits og kærasta hans Safiya Sapeka. Forseti Hvítarússlands ávarpaði þing landsins í dag. Hamas, не Hamas, это сегодня не имеет значения. У экипажа было время, чтобы принять решение. У нас в воздухе под угрозой находилось 123 пассажира из разных стран и 6 членов экипажа. Hann sagði einnig að lög hefðu ekki verið brotin og að ráðamenn vestrænna ríkja hefðu farið langt yfir strikið í samskiptum sínum við Hvítarússland. Это уже не информационная война. Это гибридная современная война. Нужно сделать все, чтобы она не переросла в горячую. Рússar eru nánir bandamenn Hvítrússa og sagði Dmitri Peskov, talsmaður stjórnvalda þar í dag, að ekki væri ástæða til að rengja þær skýringar að sprengjuhótun hefði borist. Forsetarnir tveir ætla að hittast á fundi í Sotsi í Rússlandi á föstudag. Довольно богатый сосед с востока, который в критической ситуации обязательно протянет Лукашенко руку дружбы, условной дружбы, потому что в интересах Путина вот это самовластие Лукашенко ограничить и подмять его суверенитет под Российскую Федерацию. Это уже интересы Владимира Путина. Í dag birtu yfirvöld í Hvítarússlandi myndband af Safiya Sapeka, unnustu Pratasevits, þar sem hún segist hafa birt persónuupplýsingar hvítrússneska lögreglumenn. Samskonar myndband var birt af Pratasevits fyrir vikunni og telja foreldrar hans sig sjá áverka á honum. На данный момент мы не можем достоверно сказать, где находится наш сын и в каком он состоянии. Мир, ну встаньте, помогите, я очень-очень вас прошу, потому что они его убьют, они его убьют. Á annað hundrað eru í sóttkví eftir þrjú smit utan sóttkvíjar síðustu tvo daga. Yfirlæknir á Landspítala segir smitin valda ákveðnum áhyggjum, en breska afbrigðið hafi þó ekki valdið neinum usla hérlendis. Þrátt fyrir miklar tilslaganir á sóttvarnaráðstöðunum í gær, þýðir ekki að baráttunni við faraldurinn sé alveg lokið. Síðustu tvo daga hafa 6 greinst innanlands, 3 utan sóttkvíjar. Raðgreining sýnir að þetta sama veiruafbrigði kom upp hjá starfsfólki HM á Hafnartorgi í síðustu viku. Ekki þó talið að fólkið hafi smitast í versluninni. Vissulega eru svona ákveðnar áhyggjur af þessum smitum sem hafa verið að greinast síðustu daga og það fjöldi fólk sem komin í sóttkví og hefur þess vegna verið útsettur. Þannig að það verður áhugavert að sjá hvernig þróunin verður á næstu dögum. Á annað 100 manns þurfa að fara í sóttkví. Yfirmaður smitrakningateymisins sagði í hádegisfréttum að eftir því sem slakað var á samfélagslegum takmörkunum færu fleiri í sóttkví við hvert smit. Nú mega 150 hittast í stað 50 og verulega var slakað á grímuskyldu í gær. Það þótt orðið tímabært og við verðum bara að sjá hvort að það verði einhver þörf á því að herða aðgerðir aftur. Við höfum náttúrulega verið með svona miðað við stöðuna í samfélaginu, þá höfum við verið með svona nokkuð strangar takmarkanir hérna síðustu mánuði.
En það kannski líka ástæða þess að okkur hefur vegnað vel með þetta. En tímabært að slaka á eins og grímuskyldunni? Já, ég held að mér alveg reyna það. Enginn innilíkjandi á spítala með COVID sem stendur og 40 með virt smit. Hópsýkingarnar undanfarið hafa fyrst og fremst verið af breska afbrigði veirunnar sem sóttvarnayfirvöld höfðu miklar áhyggjur af þegar það fór að breiðast út hérlendis. Við höfum ekki séð merki þess að þetta breska afbrigði sé eitthvað meira smitandi eða skæðara heldur en önnur afbrigði veirunnar. Þetta náttúrulega lítill hópur fólks sko, sem hefur smitast að þessu breska afbrigði hér og það kannski erfitt að ráða svona tölfræðilega í það en allavega við þetta eru ekki svona valdin einum usla hjá okkur. Akureyrar kirkja hefur höfðað dómsmál á hendur manni sem vann skemmdarverk á kirkjunni árið 2017 og fer fram á tæpa 21 milljón í skaðabætur. Saksóknari lét málið niður falla á sínum tíma þar sem skemmdarvargurinn var talinn ósakhæfur. Þann 4. janúar árið 2017 urðu Akureyringar þess varir að búið var að skrifa hatursfull skilaboð með úðabrúsa á fjórar kirkjur í bænum. Það voru Glerárkirkja, Kaþólska kirkjan, Hvítasunnukirkjan og Akureyrarkirkja. Af þessum fjórum kirkjum þá var það líklega Akureyrarkirkja sem að skemmdist mest. Tilraunin til þess að þrífa kirkjuna báru engan árangur og því þurfti að skipta klæðningu á kirkjunni. Verk sem kostaði 20 milljónir. Lögreglan á Norðurlandi eystra rannsakaði málið og var maður á þrítugsaldri handtekinn nokkrum dögum seinna. Samkvæmt upplýsingum frá lögreglunni tengdust skemmdarverkin hugmyndum mannsins trúabrögð. Í fyrstu var talið mögulegt að fleiri en einn hafi verið að verki en við rannsók kom í ljós að maðurinn var einn og notaði hjólabretti til að ferðast milli kirknanna fjögurra. Maðurinn var kærður fyrir eignaspjöll og sleppt að lokinni yfirheyrslu. Saksóknari lét hins vegar málið gegn honum niður falla þar sem hann var talinn ósakhæfur. Nú, tæpum 4 árum síðar, hefur Akureyrarkirkja ákveða að höfða einkamál á hendur manninum og fer fram á tæplega 21 milljón króna í skaðabætur. Kirkjan fekk tæplega 10 milljónir frá húsfriðunarsjóði og jöfnunarsjóði kirkna upp í kostnað, en varakrafa kirkjunar hljóður upp á rúmlega 12 milljónir króna. Fyrirtaka í málinu verður í Héraðsdómi Norðurlands eystra 1. júní. Ólafur Rúnar Ólafsson, formaður sóknarnefndar Akureyrarkirkju og lögmaður kirkjunar í málinu, vildi ekki veita viðtal vegna málsins þegar eftir því var leitað. Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands, var óhæfur til að taka á við faraldurinn og réttast hefði verið að reka heilbrigðisráðherrann fyrir lygar. Þetta kom fram í máli fyrrum ráðgjafa Johnson fyrir þingnefnd sem rannsakar fyrstu viðbrögð breskra stjórnvalda við faraldurinn. When the public needed us most, the government failed. Dominic Cummings var aðal driffjörinn í sigri Brexit sinna og var einn nánasti ráðgjafi Boris Johnson þar til í nóvember. Hann var stundum kallaður heilinn hans Borisar, en nú segir hann Johnson hafa verið algjörlega óhæfan til að takast á við faraldurinn. In February, the Prime Minister regarded this as just a scare story. He described it as the new swine flu. Did you tell him it wasn't? Certainly, but the view of various officials inside Number 10 was if we have the Prime Minister chairing COBRA meetings and he just tells everyone it's swine flu, don't worry about it, I'm going to get Chris Whitty to inject me live on TV with coronavirus so everyone realises it's nothing to be frightened of, that would not help actually serious planning. Hvergi í Evrópu hafa fleiri dáið úr COVID-19 en í Bretlandi, nærri 128.000. Cummings segir að langt fram í mars í fyrra hafi planið verið að sleppa veirunni lausri og ná þannig hjarðónæmi, sem ríkisstjórnin hafi trúað að myndi nást í september sama ár. On this crazy day of the 12th, we're sitting in the Prime Minister's office. The cabinet, we're talking about the herd immunity plan. The cabinet secretary said, Prime Minister, you should go on TV tomorrow and explain to people the herd immunity plan and that it's like the old chickenpox parties. We need people to get this. Til samanburðar tók fyrsta samkomubannið gildi hér á landi á miðnætti 15. mars. Breska ríkisstjórnin neitar þessu. Cummings, sem sjálfur mjög umdeildur, satt fyrir svörum í nærri 7 klukkustundir og setti fram fjölmargar alvarlegar ásakanir. Til dæmis að réttast hefði verið að reka Matt Hancock heilbrigðisráðherra sem hefði logið margoft. I am truly sorry for the suffering that the people of this country have experienced, but I maintain my point that the government acted throughout with the intention to save life and protect the NHS and in accordance with the best scientific advice. That's exactly what we did. Ríkislögreglustjóri lýsti í dag yfir óvissustigi almannavarna vegna hættu á gróðureldum á Norðurlandi eystra í samráði við lögreglu og slökkviliðsstjóra í fjórðungnum.
Almenningur á svæðinu er hvattur til að sýna aðgát með opin eld, ekki síst þar sem gróður þurr. Það þurfi ekki nema lítinn neista til að afgetu orðið mikið bál. Það sýndi sig í dag þegar slökkvilið Akureyrar var kallað út vegna sinubruna við Lundeyri. Greiðlega gekk að slökkva eldin, en tíma var óttast að eldurinn næði í geymsluskúr sem þarna en í honum talsvert geymt af eldsneyti. Grunur leikur á að eldurinn hafi kviknað á mannavöldum. Þegar í gildi óvissu eða hættustig vegna mögulegra gróðurelda á stærstum hluta landsins. Maímánuðurinn þetta árið einn af þeim þurrustu, segir yfirverkstjóri hjá umhverfisviði borgarinnar. Hann kallar eftir alvöru rigningu og segir kvöld- og næturskúrir ekki gera mikið fyrir gróðurinn. Þessi sólríkasta maíbyrjun frá upphafi mælinga hefur fleira í för með sér en huggulegt vor. Sinueldar hafa verið nánast daglegt brauð á suðvesturhorninu, misumfangsmiklir og alvarlegir og gróður víða hefur átt nokkuð erfitt uppdráttar vegna þurrka. En það fer þó allt eftir því hvers eðlis sá gróður og hvar hann staðsettur. Ef við höfum nú alveg upplifað þurrka á vorum fyrr, við erum alltaf tilbúin til að fara út að vökva og þetta breytir nú ekki miklu fyrir okkur. Við þurftum bara að byrja örlítið fyrr. Það byrjaði svolítið snemma innan hans manni og ég held að þetta sé bara einn af þeim þurrustu sko. En auðvitað verður þetta alltaf erfiðar og erfiðar eftir því sem svona lengra frá vökunarkrönum og í borgarlandinu getur þetta verið mikil vinnu auki fyrir starfsfólk. Það yfirleitt ekki plantað miklu í borgarlandinu að voru til, einmitt vegna þurrka. En ef við plöntum að þá þurfum við náttúrulega og við höfum svolítið plantað í vor, þá hefur við þurft að vöku þetta eins og mikið. Við höfum ekki séð miklar skemmdir vegna þurrka, ekki enn. Og jarðvegurinn svo gljúpur eftir að frosti fyrir úr jörðinni, hér í ræktuðum jarðvegi að minnsta kosti og ég vil gjarnan sjá nokkrar góðar dembur fljótlega eftir að frosti fyrir úr jörði. Þá líður mér svona betur. Þannig að við verðum bara að vonast eftir rigningu eða hvað? Já, já, við verðum að vonast eftir hellirigningu í einhver tíma því að þessi, eins og þessi rigning sem hefur verið að koma á svona kvöldinu nóttinni, þetta gerir ekki mikið sko. Við verðum að fá góða rigningu. En sumarið stimplaði sér rækilega inn á Norðurlandi í dag þar sem hitinn fór í tæpar 20 gráður. Í miðbænum á Akureyri Óðinn Svan Óðinsson fréttamaður. Óðinn, er þetta alvöru blíða þarna fyrir norðan? Nei, Heiðar, þetta er ekki blíða. Þetta er svokölluð bongo blíða hérna á Akureyri í dag. Ég venst að viðurkenna síðustu svona 3-4 vikur hefur veðrið verið svona hálf ömulegt, kalt og svona hálfgert febrúar veður en Við erum fljóta fyrirgefa við norðlendingar. Hjá mér Unnur Stella Níelsdóttir vaktstjóri hérna á Múlabergi veitingastað. Unnur, þú ert með fullan sala fólki en þú ert að koma með fólkið út. Er þetta allt annað líf? Þetta náttúrulega bara geggjað sko. Þetta bara svo mættið í teni. En viðskiptavinir, svona léttari yfir fólki þegar það svona gott viður? Já, miklu sko. Þetta allt annað ágreða hérna hressa viðskiptavinir sko. Það allir búin að freka svona þungir á sér. En ekki í dag? Ekki í dag sko. Það allir mjög kátir dag. Þetta ekki að eina sem að þið getið fagnað, þið veitingamenn í þessari viku, það var grímuskylda var meðal annars afnuminn í gær. Hvað finnst þér það? Ertu ánægð með það? Svona bæði og sko. Þú veist, þetta pínu eins og að vera nakinn. Maður svona vantar eitthvað á mann, en jú, það svo þægild að þurfa ekki að segja öllum að nota grímu sérstaklega. Þú veist, þannig þetta alveg, þetta mikil léttir. Upplýður að fólk væri orðið leið á þessu grímu, dóti? Já, bara alveg svakalega. Það eiginlega bara frekar pirrað, sko. En nú ert þú ekki veðurfræðingur, geti fullyrt, en langsamt að spyrja, ertu vongóð að þetta verði staðan hérna fyrir norðan í sumar og sérstaklega hérna pallinn? Allt sumar sko, sérstaklega á Múlabergi. Þetta alveg pottað því? Alveg pottað því sko. Þakka að kjalla fyrir þetta Unnur og með þessu kveðju við hérna úr bongóblíðinni og Akureyri. Já, takk fyrir það Óðinn Svan. En við höldum áfram að fjalla veðrið, Elín. Já, já. Þau eru ánægð með sig fyrir norðan. Þau eru mjög ánægð með sig, þau mega nú líka vera það. Það eru þetta búið að vera mjög kalt og bara slydda og snjókoma hjá þeim undanfarnar vikur. Já, verður framhald á þessu? Já, við getum sagt að vetrinum sé lokið á norðanverðu landinu. Og það verður framhald á þessu svona allavega næstu daga. Það er hlýtt loft yfir landi og suðlægar áttir og það er bara mjög gott fyrir norðlendinga. En þau þurfa auðvitað að fara að fá rigningu þar líka eins og við hér á sunnanverðu landinu og það verður einhver bið á því. En hvað með hættuna á gróðuröldum? Fyrir hún eitthvað minnkandi? Já, hún minnkar nú væntanlega helgina hér á sunnan og vestanverðu landinu. Það er svona, ætlar að reynast rigningunni dálítið erfitt samt að ná landi, þannig að það tekur svona 3 tilraunir og við fáum líklega rigninguna sem að hérna, grasafræðingarnir voru óskaltir á laugardag á sunnudag. En það er ekki útlit fyrir rigningu að neinu ráði fyrir norðan, þannig að þau verða ennþá í þurrka ástandi. En fá þá allavega hlýindi líka. Já, ætlum við fáum þá ekki fleiri svona innkomur frá óðunni. Jú, ég hugsa að sé alveg líklegt. Takk fyrir þetta, Elín.
En 15 ára gömul Assa, kvenkyns hafvörn, er nú til aðhlynningar í Húsdýragarðinum og bíður þar óþreyjufull eftir frelsinu sem hún fær vonandi að lokinni læknisskoðun. Assan hefur orpið 10 sinnum, svo vita sé, en á mánudag var henni bjargað úr sjónum í Stykkishólmi og komið í hendur sérfræðinga hjá Náttúrufræðistofnun Íslands. Hafvörn er stærsti og sjaldgæfasti ránfugl landsins og eru nú 75 varp per talin. Þeir eru með yfir 2 metra vænghaf og geta orðið 25 ára gamlir. Össurnar eru yfirleitt stærri en karlfuglarnir. Þetta svona gestur sem okkur finnst gaman að fá í heimsókn en samt að samanskapi frekar sorglegt þannig sem hún kemur til okkar að því hún lenti í vandræðum í Stykkishólmi að mér skilst. Það sem hún átti eitthvað erfitt með að koma sér af stað og greinilegt að það er eitthvað aðeins í vinstri vængnum. Hann svona hangir til hliðar og við ætlum að gera hvað við getum til þess að hlúa að henni og vonandi komin aftur til sinna heima. Við fáum þessa gesti reglulega og bara partur af verkefni sem við vinnum í samvinnu við Náttúrufræðistofnun sem við köllum villtir í hremmingum. En auðvitað viljum við náttúrulega að sem flestir fuglar fái bara að, já, kannski bara njóta vafans út í náttúrunni. En auðvitað í tilfelli sem þessu þá ekkert annað að gera heldur hún að kominu til aðstoðar. Og í Kastljósinu í kvöld verður rætt við Þórsna Júlíusson, ritstjóra Kjarnans og Brynjar Níelsson, alþingismann uppljóstranir Kjarnans og Stundarinnar svokallaða skæruliðadeild Samherja sem skipuleggur áróðustríð Samherja á samfélagsmiðlum og í fréttum vegna Samherja skjalana. En þessu næst ætlum við að sjá hvað Haukur Harðarson verður með í íþróttum kvöldsins. En kvarnast úr leikmannahópi íslenska landsliðsins í fótbolta sem leikur 3 vináttulandsleiki í næstu viku. 4 leikmenn til viðbótar hafa ákveðið að gefa ekki kost á sér. Aron Rafn Eðvarsson samdi í kvöld við deildarmeistara Hauka í Olísdeild Karla í handbolta. Aron lék með liðinu til 2013 en hefur verið meira og minna í atvinnumennsku síðan þá. Og við sjáum ótrúlegt heimsmet sem var slegið á dögunum. Allmargar tilraunir þurfti til áður en markmiðinu var náð. Þá ætlum við að fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Meiri samdráttur verður á Landspítalanum í sumar en í fyrrasumar, breyta og verksviði sérfræðilækna til að bregðast við skorti á bráðalæknum. Því nokkrir þeirra hafa hætt störfum. Ástandið hefur ekki breyst þrátt fyrir yfirlýsingar og ástandsskýrslur, segir yfirlæknir. Forseti Hvíta-Rússlands segir leiðtoga Vesturlanda hafa farið langt yfir strikið í samskiptum við landið. Foreldrar blaðamanns sem hefur verið í haldi síðan helgina óttast líf hans. Aðalhagfræðingur Íslandsbanka segir ekki vísbendingar að bóla sé að myndast á fasteignamarkaði þrátt fyrir að bankinn gerir ráð fyrir að húsnæðisverð hækki rúmlega 22% til ársloka 2023. Akureyrarkirkja hefur krafið mann sem lögregla mat ósakhæfan rúmar 20 milljónir króna í bætur fyrir skemmdarverk á kirkjunni fyrir 4 árum. Boris Johnson stakk upp á að láta sprauta COVID-19 veirunni í sig í beinni útsendingu til að sýna fram á skaðleysi sjúkdómsins og ríkisstjórnin öll brást bresku þjóðinni gjörsamlega. Þetta segir fyrirverandi aðalráðgjafi Johnsons. Næstu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum á líka á rúf appið. En þessum fréttatíma er lokið. Verið sæl. Á rúf í kvöld.